Уԥсы иалнакааз аҭыԥ, угәы иалнахыз адгьыл, аԥсадгьыл. Уи аҭыԥ угәи уԥси рыбжьоуп, угәаҟынтәи уԥсаҟынӡа. Шаҟа идуӡӡоузеи адунеи, аха шаҟа имаҷӡоузеи ҵыхәаԥҵәара зқәым ҿаҵак адгьыл. Напык анышә иҭаӡоит ԥсҭазаарак, дунеик. Уи зны блаҷыцгьы аҟароуп, инымҵәаӡо сагаароуп, ԥсҭаҵагоуп, иҵыхәтәантәи сҿамҩоуп. Уи гәырӷьа лабжышуп, гәырҩа лаӷырӡуп, имцақьоу қьадуп, икәицуп. Агәи аԥси ирыбжьоу аҭыԥ ԥшьа, иҳазҭо аԥсҭазаара, ҳаидызкыло, агәыӷәӷәа ҳазҭазҵо, ҳзыхьчо, ахаан ҳзымԥсахуа, иҳазҭо ахьӡ, ажәла, абызшәа, ачаӷьа, ҳазлыҵуа, ҳазлало адгьыл, агәи аԥси ирыбжьоу аҭыԥдгьыл, аԥсадгьыл, ҳазшаз иоуп издыруа урҭ шаҟа рыбжьоу, шаҟа аамҭа, шаҟа зқьы шықәса. Ҳара иара ада ҳашзыҟамло еиԥш, иаргь ҳа ҳада изыҟалом. Иуадаҩуп адгьыл ԥшӡа ақәынхара, иуадаҩуп аҩыза ухаҵкы, аха дарбан уи зымч ақәымхара, сара саргәамҵуеит ҽакы. Са сабацәа иит абри адгьыл аҿ, уи иагьахҭнырҵеит рыԥсы, урҭ рыбӷақәа бӷоуп абри адгьыл аҿ, рыблақәа блоуп иара азы. Сабацәа рыдгьыл рыԥсықәара сымардеит рыхьӡ ахҵаны, урҭ рыбаҩқәа рыхьырԥса ныҟәара сыблақәа цап иҵәаны. Иуадаҩуп адгьыл ԥшӡа ақәынхара, иуадаҩуп аҩыза ухаҵкы, уи аҵеира са сымч анақәымхара, иуадаҩхоит дгыларц зыҵкы. Адгьыл ашәахәа, ауаҩы иԥсы ҭазҵо агәаԥхара, адгьыл иалыԥхаз, аԥсы хазҵаз, алашара хацзырк, адунеи зырлаша, бжьы ссирла еилазҵаз, адунеи абжьыԥштәык рҭыԥ ылызхыз, уи ажәа ԥшьа амаҵ зуа ҳазшаз зегьы раҵкьыс дизааигәазар ҟалап. Борис Гәыргәлиа ирҿиараҿ адгьыл ашәахәа, ипоезиаҿ сахьатә символуп, агәаартра, ауаҩ ибзиабара, аамсҭашәара, аԥсабаратә ҟәыӷара, иҳараку ауаҩы идеалқәа рҟынӡа анаӡара, аӷәӷәара, абарҭ аҟазшьақәа зегьы еидызкыло дунеиуп Борис Гәыргәлиа ирҿиара. Агәаартра, аиаша ацәхьамҵра, ахаҵара, агәымшәара, ачҳара, ламысла адунеи ақәзаара, аԥшӡара аихаҳара, абиԥарақәа реимадара, ауадаҩрақәа риааира, абзиара аура, абарҭ зегьы ишьақәдыргылоит апоет иԥсҭазаара. Ианаамҭоу иҳәоу ажәа иалшоит мцада иаршыр аӡы, ишиҳақу ауаҩы данцәажәа, гәырӷьаҿҳәаша итәеит аԥсӡы. Ажәоуп изырбго атәыла, ажәа иалшоит уи еиқәнархар, ажәа зҳәаз ирԥхазар гәыла, аԥсы дыргылоит иаҭаххар. Анцәа ашәҟәаҿгьы иҳәам баша, ажәа шакәҵәҟьоу инцәоу, дуаҩыҵәҟьазар анцәа иаша, анцәа дуаҩуп уаҩҵас даншоу, аха уаҩытәыҩса дынцәазтәуа, анцәагьы дуаҩны дҟазҵо, ажәоуп анцәақәа зегьы нцәазтәуа, ажәа анцәагьы игәы ҟазҵо, иџьашьатәума ажәа ахатәра, са сашьҭазар сыҽкынҵо, ажәа уаҩытәыҩса дынцәазтәуа, ажәа анцәа дуаҩны дҟазҵо. Ачаа рқыҭ, Кәтол ақыҭа зырԥшӡо ҳабла хәыҷ, хымҩак ахьеихагылоу уахь уназго амҩа унанылар, ахуҳәа унанагоит Алмысхан Гәыргәлиа иашҭа ҭбаахь. Араҟа иалагоит аԥшьҭырк рҭоурых, рыԥсҭазаара. Гәыргәлиаа Чаарқыҭ рааира ахатә ҭоурых амоуп. Ҩеишьцәа Гәыргәлиаа адала иҭыҵыз ари адгьыл ҭыԥ рзыраҳаҭхеит. гәыблыла иаднакылт. Ҳазшаз дақәныҳәеит рдацԥашә. Алмысхан Гәыргәлиа иашҭа ҩеишьцәа ахьеицҭынхоз ҭәит насыԥла. Аҭаацәеиқәшәа, аныҳәаҩ бзиа ихы здиныҳәалоз ҭаацәаран, шәаҳәабжьын, гәырӷьабжьын са сичаџьыка изгымыз ари ашҭа. Алмысхан Гәыргәлиеи Таниа Мҷыԥҳаи ирхылҵит ааҩык ахшара. Борис Алмысхан-иԥа Гәыргәлиа диит ԥхынгәымза 20, 1935 шықәсазы Кәтол ақыҭан. Алагарҭатә школ даналга, Кәтолтәи ашкол аҿы аҵара иҵон. Анаҩс Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратәи ашкол ахь диасит. Уи даналга, дҭалоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша. Ибзиаӡан далгоит. Иара убри ашықәсан ажурнал «Амцабз» аредакциаҿы аусура далагоит. 1964, 1967 шықәса рзы Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа атәу Горки ихьӡ зху адунеитә литературатә институт дҭалоит, дагьалгоит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа аҭҵаарадырратә ахьӡгьы ихҵан. Аусурагьы далагоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҟны. Кыр шықәса Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла ахантәаҩыс дыҟан. Ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара дшалагылац далагылан. Ианашьоуп акымкәа аҳаҭыртә ҳамҭақәеи ахьӡи, иреиҳау «Ашкол аусзуҩ бзиаӡа» захьӡу аблаҵа, «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара, Шолохов ишәышықәсхыҵраз аиубилеитә медал, «Аџьа аветеран» уҳәа убас иҵегьы. 30 шәҟәы инареиҳаны авторс дрымоуп, иара убас 300 инареиҳаны ажурналтә, газеҭтә статиақәа дравторуп. Ишәҟәқәа рахь аԥхьаҩцәа ибзианы ирдыруеит «Аамҭа», «Ахрақәа», «Аԥсуа поема», «Ахьаа», «Ажәа ашәа рҿиоит», алитературатә критикатә статиақәа, арҿиаратә хаҿсахьақәа, «Сылҩаҵә ахьҩеиуа» уҳәа убас иҵегьы. Борис Гәыргәлиа апоет, ашәҟәыҩҩы, апублицист, аиҭагаҩ, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, аԥсуа ораторцәа инарылукааша, зажәа ҳаҭыр ақәу, зажәа иахаҵгыло, ажәлар дырзааигәоуп, рыцәгьа-рыбзиа дрыцаҵагылоуп, рхьаа ихьаауп, ргәырӷьара игәырӷьароуп. Борис Гәыргәлиа ирҿиареи иԥсҭазаареи аԥсуа жәлар рҭоурых иузаҟәыҭхаӡом. Аԥсуа бызшәа зыԥсы ҭоу, иахьеи уахеи изызҳауа, иеизҳазыӷьо, зқьышықәсала зшьақәыршаны Аԥсны иқәыҩуаз бызшәоуп. Иахьа ҳара ҳабиԥараҿы ианааи, зқьышықәсала ақәра змоу абызшәа иахьа ҳара ҳабиԥараҿы ианааи, аҳәынҭқарра аныҟаҳҵа, амилаҭ рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ирзааигәоу, зегь реиҳа хәы змоу ахьчара азыҳәан хыхьчагатә механизмуп. Ахыхьчагатә механизм анаҳамамыз еиқәҳархазар, иахьа ҳагьы иҳахьчароуп. Ҳәарас иаҭахузеи, абызшәа зегь раԥхьаӡа иргыланы ажәлар, амилаҭ милаҭ зтәуа факт дуӡӡоуп. Аԥсуаа ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа бызшәа ақәра ду змоу абызшәақәа иреиуоуп. Ҳарҭ иахьа аҵарауаа иаҳҳәап, Иванов иеиԥш иҟоу, иара Арӡынба Владислав Григорьевич иеиԥш иҟаз археологцәа, абызшәадырҩцәа, аҭоурыхҩцәа изларҳәо ала, хаттаа ҳархылҵшьҭроуп. Хаттаа ԥшьба-хәба нызқь шықәса раԥхьа аҩра змаз литературоуп. Аԥсуа бызшәа, ҳәарас иаҭахузеи, иамоуп иахьа ҳара ҳҿар бзиа ибаны изларҵаша, ҳаԥхьаҟа игылоу абиԥарақәа бзиа ибаны изларҵаша. Аҵара мацара акәым, бзиа изларбаша, рхы ақәырҵартә аҟара бзиа изларбаша рымоуп. Уи азыҳәан шаҳаҭра руеит Нарҭаа репос аҳәамҭақәа, уи азын шаҳаҭра руеит Абрыскьыл изкҩу аҳәамҭақәа, аҭоурыхтә фырхаҵаратә ашәақәа, ҳара ҳфольклор ажанрқәа зегьы, ҳара ҳлитература, ҳашәҟәыҩҩцәа, Дырмит инаиркны, Иуа иоума, Баграт иоума, иахьатәи аҿар роума, ҳапрозаикцәа роума, ҳлитература ажанрқәа зегьы рҟны уаҩы ибарҭоуп ҳара ҳлитература иахьа иӷьацәоу, иҿио литератураны ишыҟоу. Ус еиԥш иҟоу алитература ҳара игылоу ҳабиԥарақәа агәыбылра дҳаркыр, агәыбылра зладҳаркуеи? Бзиа дҳарбар, иҳарԥхьар, иаԥхьартә иаҳзыҟаҵар, дунеихан ҳара ҳбызшәа ԥсӡом. Ҳара ҳмилаҭ, ҳАԥсны аиҳабыра, ҳаинтеллигенциа, ҳажәлар аҟәыӷара аадырԥшыр, 150 миллионбжаки, миллионки иҟоу амилаҭ ҳажәлар, ҳаинтеллигенциа аҟәыӷара аадырԥшыр, ҳара ҳбызшәа мԥсыроуп. Избанзар, ҳара ҳбызшәа ыҟазарц азыҳәаны иаҭаху абеиарақәа зегьы-зегьы амоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, 20-тәи ашәышықәсагьы, 21-тәи ашәышықәсагьы ацивилизациа иҟанаҵеит зегьы амилаҭ хәыҷқәа рбызшәақәа ыӡырц азыҳәан. Аха зегьы ыҟоуп 20-тәи ашәышықәса азыҳәан убырҭ еиқәхарц азыҳәан. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы бызшәала арадио, ателехәаԥшра, агазеҭ, ажурнал, ашәҟәы, ашкол, ауниверситет, ахәыҷбаҳча, ахәыҷы ааӡарҭа, асаби ааӡарҭа. Ҳара иҳамоуп аҭаацәара. Ҳара ҳани ҳаби мчыла рыҩны иҩналан шәхәыҷқәа аурысшәала шәрацәажәа, алаҭын бызшәала, англыз бызшәала шәрацәажәа ҳәа аӡәгьы ииҳәаӡом. Ҳара иҳамазароуп амилаҭ хдырра. Ҳара ҳуниверситет аҿы 3500-ҩык ауаа ахьынааҵара ахьырҵо, ну, сара агәра ганы сыҟоуп, 3000 рҟынӡа, 2500-ҩык рҟынӡа аԥсацәоуп. Реиҳараҩӡак аԥсацәоуп. Ҳауниверситет аудиториақәа рҿы, акоридорқәа рҟны иуаҳаӡом аԥсшәа, маҷны иуаҳауеит. Изхарада? Ҳара арҵаҩцәа иаҳхароуп, ачиновникцәа ирхароуп. Ҳара убырҭ ацәыԥхашьартә, аԥсышәала имцәажәари ацәыԥхашьартә еиԥш ҳхы мҩаԥаагароуп. Са исымбаӡац ақырҭқәа цәажәозар қырҭшәала, қырҭшәала мацара ицәажәоит. Аерман цәажәозар аерман бызшәала. Ну, ара атрадициа маҷрагьы ыҟоуп. Ҳара ианакәызаалакгьы ҳхьыԥшын хәыҷык. Аҳәынҭқарра ҳаман 1200 шықәса раԥхьа егьи, аха зегь дара роуп, мчык, тәым мчык ҳаныԥшуан, ҳнаԥшы-ааԥшуан. Иахьа аҳәынҭқарра анҳау, иахьа азакәан аныҟаҳҵа, иахьа интеллигенциа, иахьа еиӷьны интеллигенциа амаӡам. Сара сабиԥара 60 шықәса ирҭыҵыз раҵкыс даараӡа ибзиоу абиԥара ааиуеит шәара шәабиԥараҿ. Шәара шәнаҩсан иахьатәи ҳара ҳаспирантцәеи ҳастудентцәеи санырзыӡырҩлак, иаҳагьы сгәырӷьоит. Значит, иаҳа-иаҳа иҟәышхо ауаа ҳзаауеит. Иаҳа-иаҳа ҟәышхо ауаа ҳзаауеит, аха урҭ иҟәышхо ауаа рҟны ҳара абри ҳаԥсуара атәы нагатәуп. Ҳара ҳаԥсуа школқәа ҳрыцхраароуп, ақалақь аҿгьы ҳрыцхраароуп. Ԥахьа ус иҟан, аԥсуара ҿион иаҳа ақыҭаҿы. Иара ус аҿиарагьы ыҟан, усгьы аԥсышәала ицәажәон. Иахьа ус иҟаӡам. Иахьа ҳара ақалақь аҟны ирацәаҩны аԥсуаа цеит. Ақалақь аҿы ианнеи, ахәыҷы, ну, аҩны иаҳароуп аԥсшәа. Ателевизор ианаҳәароуп, алитература иаҳәароуп, ажәакала, амилаҭ хдырра ҟалароуп аҩнаҭа инаркны иахьатәалак. Раԥхьа ани аби рҿы, нас асаби ааӡарҭақәа рҿы, нас ахәыҷбаҳча, нас ашкол, нас ауниверситет, зегьы иахьабалак иҳамоу иреиӷьу. Абри бзиоуп шәаԥхьа акәымкәан, шәырзаԥхьа зны-зын, нас дара аԥхьа. Ҳара иҳамоу аԥсуара иахьаҟара аԥсуара азыҳәан иҟаҵо аныҟаз ҳәа сыздырӡом Аԥсны, аха иахьаҟара аԥсуара иагу иабзоу убартә ҳҟамлаӡац. Ҳамаҭәагьы бжатоуп, ҳбызшәагьы бжатоуп. Абас ҳахьбжатақәоу рацәоуп, аха ҳа ҳариааироуп урҭ. Амилаҭ хдырра, аԥсуара милаҭ хдырроуп. Аихаҵгылара милаҭ хдырроуп. Амала, абри ҳара аԥсуара ҳхымҩаԥгашьа уажәы сара агәра ганы сыҟоуп, уажәы ҳҳәап, ҳара ҳаҵкыс иахьыӷәӷәақәоу ыҟоуп нхыҵтәи ҳашьцәа адыгьқәа, аха урҭ раҵкыс ҳара ҳҟны иаҳа аԥсуара аԥсы ҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара, дара раԥсуара аҵкыс. Избанзар, дара рҟны аҭаҳмадцәа тәоуп, уаҵәҟьа аӡәгьы дцәажәаӡом, аҿар уа ажәа рымаӡам. Ҭырқәтәыла иҟоу ҳаԥсуаа рҿгьы ус иҟоуп. Ҳара ҳҟны иҟои? Ҳара ҳҟны иахьа абра астол ҳаиҭахатәазар, хәҩыуаак аҿаргьы ыҟоуп, егьу, ҳәарас иаҭахузеи? Абырг иаҟара аҿар дцәажәаӡом, ихы ӡырымгакәан дцәажәоит, егьуеит, аха абарг ииҳәо зегьы иаҳауеит ҳа ҳҿы. Ҳмилаҭ хдырра хәыҷӡам ҳара, илаҟәуп сызҳәаӡом сара. Ҳара милаҭ дырра бзиа, хдырра бзиа ҳамоуп, афырхаҵарагь ҳалоуп, апатриотизмгьы ҳалоуп, зегь ҳаҟоуп, аха ҳқыҭақәа ҭацәит. Ҳқыҭақәа ҭацәит, аибашьра иҭнарцәит. Ацхыраара рыҭатәуп аҭаацәара иалаго аҿар. Убраҟа арыцҳа, убраҟа акраҟа икымхароуп аҳәынҭқарра, ацхыраара ҟанаҵароуп. Ҳара абыржәы иаҳҭахуп ацхыраара, абыржәы ҳмилаҭ ирҭахуп, ҳара абыржәы 20, 30 нызқьҩык, 100 нызқьҩык ҳацлар, дунеихаан акымзарак ҳахьуам. 150 нызқьҩык постсоветское пространство аҿы ҳаҟами, даҽа 150 нызқьҩык ҳацлар, ҳара акымзарак ҳахьӡом. Ҳара ҳадгьыл ҳара ҳныҟәнагоит. Аха ҳныҟәнагоит, аха иҭитәу зегьы-зегь, иуҭир зылшо зегьы-зегь ҳамҭироуп. Адгьыл ҳамҭироуп. Анамыс ҳамҭироуп, аԥсуара ҳамҭироуп, ауаҩра ҳамҭироуп. Аԥсуаа рҿы адин, аԥсылманрагь ыҟоуп, ақьырсианрагь ыҟоуп, амурҭаҭрагь ыҟоуп, абарҭ зегьы-зегьы аԥсуара иахәҭакқәан ауп, аԥсуара зегьы-зегьы иреиҳауп ҳа ҳҿы. Зегьы иреиҳауп. Аԥсуара абри инарҭбааны уахәаԥшуазар, аԥсуара иаҵанакуеит зегьы. Аԥсуара иаҵанакуеит абри ҳадгьыл абеиара зегьы, аԥстәқәа рдунеи, аԥсаатә рдунеи, аӡқәа, аӡиасқәа, амшын. Ҳбеиара амилаҭ, аԥсуара иаҵанакуеит ҳматериалтә культура, аԥсуара иаҵанакуеит ҳчеиџьыка, аԥсуара иаҵанакуеит ҳдоуҳатә культура, аԥсуара иаҵанакуеит, аԥсуара иаҵанакуа зегьы, ҳалаԥш иҵашәогьы иҵамшәогьы. Аха иахьа ҳара иҟан аԥсуара Аԥсны, аԥсуаа рыда уаҩ дықәымхо, аԥсуа бызшәада акгьы ықәмыҩуа ианыҟаз. Иахьа аԥсуара анаҳҳәо, Аԥсны инхо рымацаралагьы аԥсуара ҳазҳәаӡом. Иахьа 78 ҳәынҭқарраҿы аԥсуаа анынхо, аԥсуаа рдиаспорақәа имаҷымкәан ирацәаны ианынхо, Штутгарт ақалақь аҟны 12 000-ҩык аԥсуаа анынхо аамҭазын, ҳара иахьа аԥсуара ҳа ҳҿоуп мацароуп иахьыҟоу ҳазҳәаӡом. Саб сизҵаауазар, абарҭ аԥсуаа рацәаны иахьыҟоу атәым тәылақәа зегьы рҟны убраҟа иахьабалак ҳара иҳамазароуп аԥсуа библиотекақәа, аԥсуа шәҟәыҵәахырҭақәа, аԥсуаа рыԥсеиԥш ыҟами, рыбла ҿыц еиԥш ирыхьчо, ҳара милаҭ беиарас иҳамоу зегьы-зегьы рыҵәахырҭақәа убрагьы иҟазароуп. Ҳара музеи, архив заҵәык ҳаман, ҩ-архивк ҳаман. Абни рхы аҟны иҟан 150 шықәса зхыҵуаз ҳара иҳамаз иреиӷьыз рнапҩырақәа. Урҭ зегьы-зегьы ирблит ҽнак ала. Абри аҩыза ҟамларц азыҳәан ҳара ҳмилаҭ ахьыҟоу, ҳкьарз ахьыҟоу иахьабалак, ҳара ҳкультура ҵәахырҭақәа ыҟароуп, иахӡыӡаауа ыҟазароуп. Ҳара ҳаԥсӡом, избанзар ҳара аҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳара ҳбызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп, ҳалымцәажәароуп, уи ззымдыруа даҳхагылар ауӡом. Абарҭқәа зегьы ҳара зегь ҳамамшәа ҳҳәоит, иахьа ҳаиӷьны, иаҳа иахьеиӷьны урҭ ҟамлаӡац, иахьа еиӷьны ҳара иҳагу аабо ҳҟамлаӡац, ас ҳаныҟала ҳаԥсӡом ҳара. Ҳаԥсуарагь ԥсӡом, ҳбызшәагьы ԥсӡом, зегь ҟало. Сара агәра ганы сыҟоуп, ҳмилаҭ аԥеиԥш бзиа шроуа. Ҳбызшәагьы ҳмилаҭгьы аԥеиԥш бзиа роуеит. Ҳара ҳмилаҭ ԥшӡоуп. Сара сбызшәа рҿыҵакуп сышьхақәа сзыхшаз, урҭ адунеи ахаануп, уи акәхап ас изшлаз. Сара сбызшәоуп ирхылҵуа сырҩаш ҭрысқәа бжьыс, сқыҭа ссирқәа сыбла ихымҵуа сбызшәоуп ирхо ԥсыс. Сара сбызшәала ицәажәоит сыдгьыл, нас ишԥа? Сара сбызшәала игәжәажәоит сымшын ацәқәырԥа. Сара сбызшәала ицәажәом миллионҩыла ауаа, аха сбызшәала ицәажәоит зқьышықәсала ауаа. Иџьашәымшьан, хатәы бызшәада сгәеисыбжь цқьа ишәмаҳар, сан слааӡар хатәы бызшәада иалшон сҿаҳахар. Ауаҩра баҩхатәра дуӡӡоуп, ауаҩы ициуеит, аха ицыԥсӡом. Иҟоуп ауаа Аԥсны ахсаала иаҩызоу, Аԥсны иадырго, урҭ аԥсуа милаҭ рхыҿра шьақәдыргылоит. Зыжәлар рхьаа зхьаау, рлахьынҵа уахи-ҽни згәы иҭыхо, иазхәыцуа, ианаамҭаз иажәа хәшәуп. Даара имариамызт аԥсҭазаара қәыԥшра аамҭазгьы. Ирацәоуп Борис Гәыргәлиа иҭаацәа аԥышәарақәа изхысыз, аха руаҩра иҷаҳарыла иааргеит иахьанӡа. Борис Гәыргәлиа иԥшәмаԥҳәыс, ашьҭра бзиа змоу Чычаа аныхаԥаҩцәа ирхылҵшьҭроу Нели Чычԥҳа акыр шықәса амузыкатә училишьче аҟны ахәыҷқәа рааӡараҿы аџьабаа ду збахьоу аӡә лоуп. Егьа хьаа лымазаргьы, ҷшьаԥшьла лхьаа лҵәахуеит. Хҩык ахшара ссир зааӡаз ан илыбзоуроу даара ирацәоуп апоет ихатә ԥсҭазаареи рҿиареи рышьақәгылараҿ. Уаҩрыла иалкаау аԥҳәыс, зыразреи зқьиареи зхаҿы арлашо, ԥхарала иҭәу, гәҭыха лыгмызт. Лԥеиҳаб Ахра даныхәыҷыз дзыниаз амашәыр иблақәа алашара рыцәдырӡит. Ирылшоз зегь рылдыршеит, аха ирымчыз маҷхеит. Уи ахьаа инацлеит даҽа хьаа дук. Аԥсны ахы-аҵыхәа иналаҩцәны еибац аԥсуаа рыҷкәынцәа, аԥсадгьыл ахьчараз раԥхьа инагылаз афырхацәа дреиуан Борис иԥеиҵб Абзагә Гәыргәлиагьы. Агәымшәа игәы меиҭаԥеит, аибашьра аԥхьатәи амшқәа инаркны агәрагара иман аиааира Аԥсны ишагоз. Аха рыцҳарас иҟалаз Абзагә илахьынҵамхеит аиааира абла аҭаԥшра. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы фырхаҵарыла иԥсадгьыл ихақәиҵеит. Аԥсны афырхаҵа Абзагә Гәыргәлиа Леон иорден занашьоу анышә дамадоуп Кәтол ақыҭан. Даныхәыҷыз аахыс игәыбылра здыз, нхарас ҳәа заԥхьаҟа сқыҭахь ихынҳәырц згәы иҭаз, агәыӷрагьы змаз, адунеи дакуамызт, игәы-иԥсы адҳәалан ари аҭыԥ изхара избомызт. Абзагә даныхәыҷыз аахыс абаҩхатәра злаз хәыҷын, ирацәаны даԥхьон, асахьа бзианы иҭихуан. Аԥсуа ҵас иааӡаз ахәыҷы иџьоушьоит закәытә гәаӷьыз ҳазшаз илеиҵаз, иаӡазҭгьы. Аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ашьац иаӷрамгылоз Борис Абзагә иҭахара хьаа џьбаран адкылара, ахгара, аха ижәлар дышрылагылаз дрылагылан, драбжьон, драцәажәон, ргәы шьҭихуан, ргәы ирыӷәӷәон, зегь чҳаны. Еиҭах аԥышәара изыԥшызаарын аибашьра ашьҭахь. Диԥхоит иԥеиҳаб Ахра. Абзагә ихьаа инацлеит даҽа хьаак. Ашьаарҵәыра ҳалагылоуп, аибашьра цоит, сан. Џьара рыцҳарак умыхьзааит, сара иԥсыша нан. Адҵа ҳарҭеит аиҳабыра, Аҟәа нҳажьроуп, сан. Аибашьраҟны адҵа закәануп, иааурызеи, нан? Хәыҷқәа гәарҭак ҳамзар рхы иҭоуп, урҭ рыцҳами, сан? Абыргцәа ҳаҟоуп, ҳархылаԥшуеит урҭ, урцәымшәан, нан. Ҳабла ишабоз аԥсшьацәа ршьит ақәылаҩцәа, сан. Абџьар шәкуп ишәмышьҭындаз, шәара шәшьауцәоуп, нан. Урҭ џьаҳаным идәықәаҳҵаз рцынхәра ааиуеит, сан. Ацәгьа зыршо ацәгьа иақәшәоит, хаир рбом, нан. Саби бареи Аҟәа шәалган шәызгарц азы сааит, сан. Уаби сареи ҳаҩны ҳаҟоуп, џьаргьы ҳцаӡом, нан. Ҳара иҳақәлаз ақәыџьмақәа шәрыцҳаршьаӡом, сан. Ақәыџьмақәа лажәлоуп, лажәҵас руахҭа ҟалоит, нан. Сыԥсы ахы ԥжәоит, сылаӷырӡқәа сзынкылаӡом, сан. Уара ухаҵоуп, абџьар укуп, ҳаумырԥхашьан, нан. Сыҟанаҵы сыхгьы сеигӡом, даргьы сшаҭом, сан. Сыҷкәын ухы уеиҷаҳала, уангьы дрыцҳауп, нан. Хақәиҭрада аԥсҭазаара зхәарҭоузеи, сан? Ахақәиҭрагь уара узами изысҭаху, нан? Борис Гәыргәлиа ари ахьӡ лаша аԥхара иаднакылоит дунеи дуӡӡак аԥсҭазаара. Ари ахьӡ иацуп агәҭыха, ахьаа, абзиабара, агәеибафара, аха зегь раҵкьыс ихадароу, ахаан имҩамсуа ауаҩра. Апоет атрибун, ари ахьӡ-ԥшьа зегьы узырдкылом, уи иалкаауа ауаа ирыциуеит Алықьса Лашәриа, Владимир Анқәаб. Уи лахьынҵоуп. Апоет атрибун ижәлар изыԥшуп, игәра ргоит, бзиа дырбоит, уи апоет изы цәаҩа ҷыдоуп, баҩхатәра дуӡӡоуп. Апоет иажәа амра ашәахәа иаҩызоуп, уи зегьы ргәаҿы инеиуеит, ргәы рҿыхоит, аԥсҭазаара рнаҭоит, уи иацуп аенергиа дуӡӡа, адоуҳа амч, уи аԥхара абиԥарақәа зегьы ирыхьӡоит, агәаҵоуп, аԥсахоуп. Издыруада иара аԥсшәаҿы агәы иадҳәало ажәақәа ас изырацәоу, ҳазшаз аԥсы ахьыҟоу амаӡа агәаҿы иҵәахызар, ауаҩы иԥсы ахаан агәы акәзар, агәахи аԥсахи еидызҳәало гәаҵӷазар? Агәабжьы ауаҩы иԥсҭазаара аҩуеит, агәыбжьы ажәа бызшәоуп, иашәахаз агәыбжьы. Насыԥ имоуп уи ашәа заҳаз, еиҭазҳәаз, еилызкааз, згәы иҭызгаз ицқьакәкәакәараӡа. Аԥсҭазаара ацқьара ари баҩхатәра дуӡӡоуп, иҟоуп ауаа уи зциуа, изцу ахаан. Борис Гәыргәлиа иԥсҭазааралагьы, ирҿиаралагьы, иуаҩышьалагьы, иара дызтәу абиԥара азыҳәа даара дҟазшьа рбагоуп. Ҳара иахьа нас аихьӡарақәа иҳамоу абри ашьаарҵәыра аибашьраҟны ҳаиааира, ҳхьыԥшымра, ҳазхаҵара, нас уи нахыс абри иахьа нас ҳазҿу аҳәынҭқарра ҿыц ашьақәыргылара, аԥхьатәи аԥеиԥш, ҳажәлар аԥеиԥш азы агәыӷрақәа иҳамоугьы абарҭ зегьы дара иларҵазгьы, Уанӡатәи ауаа ирыларҵазгьы ажәла ҽаҩрахартә иҟазҵаз абиԥара даиуоуп. Иаргьы ианакәызаалакгьы днарылҵны, абас наҟ дгыланы иҟаларыз ҳәа дымԥшӡеит. Илшоз ала, зегь рыла убарҭ абиԥара дызҿыз даҿын. Урҭ аԥхӡгьы карҭәеит, ашьагьы карҭәеит. Ааӡара усгьы иаҿын, арҿиара усгьы иаҿын, иагьықәԥацәан, иагьусуцәан. Ииашаҵәҟьаны, дарагьы акрырылшеит рыжәлар рыԥсҭазаара аҟны, избан акәзар, убысҟан убри абиԥара иатәыз, нас, абиԥара иатәу зегьы ҳатәуп, уи урҭ хәыҷык иҵегьы иӡбацәоуп, егьиуп, аха иатәыз раан ҳажәлар рхамҭа, рыԥсымҭа аҟны инаганы иҟан. Даара. Убриаҟара рзааргахьан. Абри амҳаџьырраангьы, аиашаҵәҟьа шәҭахызар, рхы ахьынахо ицартә иҟарҵеит ажәлар. Убра инаргарц егьырӡамкәан, ауаа рыхшеит, акрыздыруаз, аҵеицәа, аинтеллигенццәа, егьи абарҭ зегьы-зегьы еилалан, ауаа рыдкылан, рыжәлар иаҳа рхы злеиқәлырхашаз ала ахырхарҭа рырҭеит, ииашаны, даара акыр ҟарҵеит. Иара Борис Гәыргәлиа ихаҭагьы дызлыҵызгьы убыс ҭаацәа бзиан, убри еиԥш иҟаз ауаа дрылҵит азыҳәаноуп убыс зыҟало. Иара ихаҭагьы, иара иҭаацәагьы убыс иааӡеит, иҷкәын Абзагә, абри ақәԥара аҷкәынцәа зынӡак иқәыԥшқәаз абри ҳаибашьраҟны дарагьы акыр ҟарҵеит. Абри аиааираҟны урҭ даара акрырылшеит, дара ахәыҷқәаҵәҟьа абри ашкол иааҭыҵыз. Убыс дшыҟаз, абри аибашьра далаганы раԥхьатәи афырхацәақәа дыреиуан, аиашаз, убри ақәԥара дасимволуп уҳәартә иҟоуп. Уи ус ишыҷкәынцәазгьы еилыркааит, рыжәларгьы зҭагылаз, даргьы зҭагылаз, ухы ақәуҵаргьы шаԥсаз. Абас иҟоу ауаҩы абри идунеихәаԥшышьа, иара иԥсҭазаара ззикызи, убри иазкхоит ауаҩы ипоезиагьы. Иара дпоетуп, нас, ҳәара аҭахым, уи апублицистикагьы имоуп, насгьы имоуп ашәҟәқәа, абни алитература аҭҵааратәы акгьы иазку, акгьы, аха ахи аҵыхәа поетны даадыруеит. Иахьагьы, нас, Борис макьана дыӷәӷәаӡа дыҟоуп. Насгьы абра исҳәарц, иацсҵарц исҭаху, ииашаҵәҟьаны, ааӡара усгьы ианакәзаалакгьы инапы алакын. Ауниверситет аҟны алекциа даԥхьоит, аҵарагьы дирҵоит, аха аҵара рҵарагьы ыҟоуп. Даара ибзианы дзырҵо ыҟоуп, аха ааӡара акәзар ҟалап, ааӡареи аҵареи еицызар, убысҟаноуп амч анамоу. Ҳара ҳазҭагылоу, ҳазлаҟоу, ҳазлажәлару ала убыс иаахтны ҳхықәкы ҳамҳәакәа, убри ҳацымныҟәакәа, программа ҳамамкәа, ҳԥсҭазаара аринахысгьы ҟалашьагьы амаӡам, избан акәзар, ақәԥара қәԥароуп. Борис Гәыргәлиеи сареи ҳаиҩызцәа бзиақәоуп, ҳаиқәлацәоуп, қыҭак ҳатәуп, еицҳаизҳаит. Кәтол ашкол аҟны ахәбатәи акласс аҟны иара Чаарқыҭантәи дҩеит, сара Џьгьардантәи сааны абраҟа ҳаибадырит. Ажәеинраалақәа рыҩра ҳаицалагеит. Борис Гәыргәлиеи саргьы ажәеинраалақәа ԥыҭк анааҩ ҳҿынаҳхан, Аҟәа ҳахьааиз Алықьса Џьон уи акәын ашәҟәыҩҩцәа реидкылаҟны иҟаз, бзианы ҳаидикылеит. Ҳгәырӷьаҵәа ҳԥырԥыруа ҳандәылҵуаз Борис палта кьаҿажәк иманы убри шыкнаҳаз ихашҭны, идгәырӷьацәаны Инал-иԥа ипалта ишәҵаны ддәылҵит. Ашьҭахь изҿымҭны цәгьала дааныркылеит. Абас аԥсуа литература ҳааины ҳаалагылеит Борис Гәыргәлиеи сареи. Борис Гәыргәлиа сара даара ҳаҭыр иқәсҵоит. Дуаҩы ԥсы бзиоуп, дуаҩы иашоуп. Иара ианшьа дук дыҟан, Џьота Амҷба ҳәа рыцҳа. Борис Гәыргәлиа мааҭк иџьыба иҭазар, иҳәеит, илахь абраҟа мааҭк, мааҭк, мааҭк ҳәа алыҳәҳәоит есымша ҳәа иҳәон. Абас иҟаз уаҩын иара, уаҩуп иара Борис Гәыргәлиа. Иани иаби ааҩуак ахшара рааӡеит. Аӡә иҵкыс аӡә деиӷьны. Борис иашьцәа ижәдыруа роуп. Игор Гәыргәлиа Очамчыра араион хадас дҳаман. Иашьа Даур еибашьраан ахьархьала ауаа ршьапқәа хҵәаны еиԥшьуа абас мацара изхызгаз ҳақьымуп. Ддуны дҳамоуп, дыбзианы дҳамоуп. Борис ижәдыруа иоуп. Еибашьраан Борис ихҭигаз ҳаӷоу ихҭигааит. Иҷкәын, аиҵбы, зегьы-зегь ҳалаҭаа ҳазхәаԥшуаз Абзагә аибашьраан Аԥсны ихы ақәиҵеит. Егьи иҷкәын Убас аибашьра ашьҭахь изхымгакәа уи дыԥсит. Анаҭацәа бзиақәа имоуп Борис, амаҳәцәа бзиақәа имоуп Борис, аиҳәшьцәа бзиақәа имоуп Борис. Абас еиԥш иҟоу уаҩуп. Ажәеинраала бзиақәа иҩуеит. Еиҳараӡакгьы ауаҩытәыҩса, анаџьалбеит, шәара ишәымдыруеи, Павел Антокольски «Син» ҳәа иҩыз апоема, уи иацназго сара исыздыруам. Абас иҟоу ажәеинраалақәа рыҩра даҿуп Борис, иԥа данигха, даниԥха инаркны. Борис Гәыргәлиа, араҟа аҷкәынцәагьы ирҳәозар акәхап, иахьа дҩықәгылан дахьцәажәоз уи ишьҭахь ацәажәара хәыҷык иуадаҩуп. Иаартны зегьы-зегьы иҳәоит, исымҳәар акәын, аха исҳәазаат ҳәа аҵыхәтәангьы акы наҳаиҳәоит, аха ус акәу, егьыс акәу, Борис Гәыргәлиа ииҳәаша идыруеит, ииуша идыруеит, аҿар иааӡоит, дабиԥа бзианы, диашьа бзианы даргьы дрымоуп, ҳаргьы диашьа бзианы дҳамоуп. Иахьа ҳаԥсуа литератураҿы аӡәы ҳәа иаарылагылоу иоуп. Дагьҵарауаҩуп, дагьпоетуп, дагьпрозаикуп, дагьааӡаҩуп. Аусқәа акыр инапы иануп. Борис Гәыргәлиа ипоезиа, ирҿиамҭақәа ипоезиаҿоума, ипрозаҿоума, зегь раҳа иаҷыданы иагәылбаауеит иара убри имоу, ҩныҵҟала ицәеижь иалоу апатриотизмра, апатриотратә цәанырра, аԥсадгьыл абзиабара, ижәлар рызгәыкала аҟазаара, рхьаа ихьаауп, ргәырӷьара игәырӷьоуп. Ус шакәу ааԥшуеит иаҳхаагаз аибашьра аҟынгьы. Борис Гәыргәлиа иҩымҭақәа, еиҳарак ипоезиаҿы, аханатә даналага нахыс ишьҭихыз атема, атематика, аԥсадгьыл абзиабара, ажәлар рышҟа имоу абзиабара, аиаша аҳәара, аҵабырг аҳәара, иуҳәар ауазар, уи иажәеи иуси еицыкапануа, еибакапануа иҟазар зҭаху дреиуоуп. Иахьа Борис Гәыргәлиа иаб иԥара иаҵанакуа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, апоетцәа роуп ҳмилаҭ литература алахьынҵа знапы иану, иҟарҵаз акрыҟоуп. Ари нахысгьы ирылшартә алшара рымоуп. Хаҭала Борис Гәыргәлиа поет, прозаик, публицистк иаҳасабала ирҿиамҭақәа ҳмилаҭ литература иагәылчаауеит. Борис Гәыргәлиа ауниверситет аҿы даара акыр џьабаа ибахьеит. Уажәы иҳазымариоуп аҳәара, аха аурыс литература мшынк аҟара ирацәоу, убри аурыс литература иалоу аԥхьагылоу ашәҟәыҩҩцәа ирызкны иҟаиҵаз аусумҭақәа акымкәа-ҩбамкәа, уи акраҵанакуеит ҳастудентцәа, афилологиатә факультет аҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа. Убырҭ ирыԥхьахьоу, ирыԥхьо ибоит аурыс литература иамоу аҭоурыхгьы, ақәҿиарагьы, алшарагьы, амҽхак шыҭбаау, абарҭ зегь ԥсышәала ирцәажәан иҟаиҵеит, уи схҭаахьала акраҵанакуеит. Убырҭ рымацарада Борис уаҳа ҟаимҵаргьы, Борис даанхон аԥсуа ԥсҭазаараҿы, аԥсуа рҭоурых аҿы патриот иашаны, имилаҭ рзыҳәаны зхы-зыԥсы ианыз аӡәы иакәын. Еицырдыруа апоет, еицырдыруа аҵарауаҩ, апедагог, апатриот, аибашьра аныҟаз мацара ихигаз, уи ажәлар зегьы ирдыруеит. Ауниверситет аҟны иџьабаа даараӡа ирацәоуп. Еиҳараӡак иалыскаарц сҭахуп ҩ-моментк. Арҵага шәҟәқәа аԥиҵеит аԥсуа бызшәала. Дагьаԥхьоит аԥсуа бызшәала. Уи акы, аҩбатәи, 99 шықәса рзы ауниверситет аҟны аинициатива, иара иинициативала шьақәыргылан абри аҩыза апрограмма, аԥсуа бызшәа аԥсуа университет аҟны ҳәа. Убри апрограмма нас иалалеит аҳәынҭқарратә программа, аԥсуа бызшәа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программа. Абарҭқәа зегьы иҳалдыршеит даараӡа иҳараку ахьӡ иқәҵара аԥсуа университет ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа. Ажәакала, ҳиқәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы даара аџьабаа ибап еиҭа, ҳара ҳмилаҭтә аспециалистцәа рааӡара аус аҟны. Я его знаю давно. Мы с ним большие друзья, связанные творческим содружеством. Вместе написали пословицы абхазов, проживающих в Турции, горских народов Кавказа. «Пословицы абхазского народа», сейчас второе издание мы закончили. Но мне бы хотелось прежде всего отметить, что он разносторонне развитый общественный деятель. Он читает на высоком уровне лекции студентов, студенты его любят. На абхазском. Профессионал. Вот сейчас очередная вот книжка «Аурыс литература таурых», вот он принёс для нашей библиотеки. Вот. И это часто такое бывает. Вы знаете, редкое сочетание. Он поэт прекрасный, он переводчик, он пишет публицистику, он пишет на литературные темы. Такого разностороннего, развитого, талантливого писателя я знаю в Абхазии очень мало. Мне бы хотелось пожелать ему здоровья, счастья, чтобы он ещё на ниве науки много полезного сделал для нашего абхазского народа. Борис Гәыргәлиа раԥхьатәи иажәеинраалақәа руак аҿы иҳәоит, сара иахьоуп ацәажәара саналага, дегьсхымцәажәаӡац макьанагь аӡәгьы, ишәасҳәаша сыман иахьоуп саныҟала, исҭахуп, аҩызцәа, шәӡырҩырц зегьы ҳәа. Абас иҟоуп раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа рҟынтәи куплетк. Аиашазын, Борис Гәыргәлиа ацәажәара даналагаз раԥхьаӡатәи иажәеинраала ани иоуп. Ауаҩы ианакәызаалакгьы иҟаиҵоит ашьаҿақәа. Ахәыҷы раԥхьаӡатәи ашьаҿа анҟаиҵалак деигәырӷьоит. Раԥхьатәи ажәеинраала абри алашьцара дуӡӡа аханы алашара анԥхо иаҩызоуп. Ари раԥхьаӡатәи ажәа, ус инеидкыланы иуҳәозар, ажәа ахаҭа, Алықьса Гогәуа иҳәоит еиԥш, иара ахаҵкы ҳәа уашьҭалар ауеит, иара аҳаракыра ҳәа уашьҭалар ауеит. Убри азы ахы инаркны раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа ирыбзоураны иара ихьӡ-иԥша ахьынӡанаӡааӡоз ицеит. Иахьынӡалшоз абас амҽхак аиуит. Борис Гәыргәлиа раԥхьаӡатәи ишәҟәы ҭыҵит 1961 шықәса азы, уи иахьӡиҵеит «Анапыразқәа». Абри ашәҟәы шьҭыхны иаԥхьозаалакгьы зегьы агәра имгарц ауӡом. «Анапыразқәа» ус баша имԥыхьашәаны имҳәаӡеит. Анапыразқәа аԥсуаа ирҳәоит, инапы бзиан рҳәоит. Инапы бзиан, инапала иҟаиҵаз ҿиеит, инапала иҟаиҵаз иазҳаит. Борис Гәыргәлиа ииҩыз ашәҟәқәа маҷымкәа иҟоуп. Убырҭ зегьы иреиуоуп «Амш зырҳага», «Ахрақәа», «Адгьыл гәакьа», «Аамҭа», «Ахьаа» уҳәа убас егьырҭгьы. Абарҭ ашәҟәқәа рҿы иара ианакәызаалак еиԥш иахьагьы игәцаракны, ижәлар знысыз амҩа, ижәлар рыцқьара, рыпату, ршьа зықәҭәаны иахьа уажәраанӡа иааргаз рыԥсадгьыл, абри иахәҭоу ажәа сҳәоит ҳәа даҿуп, абри иахәҭоу ҟасҵоит ҳәа даҿуп. Зны-зынла ус рҳәоит, ари дпоетуп, дышәҟәыҩҩуп, дуаажәларратә усуҩума ҳәа. Дарбанзаалакгьы апоет дуаажәларратә усуҩуп, избан акәзар, уи ажәлар рҟынӡа инеигоит, даҽа мчык ала иузнамго, апоезиа ада даҽакы иазнамго аидеиақәа. Иара дуаажәларратә усуҩны дҟазҵо ииҩқәа роуп, ажәлар рҿынӡа инеиго иидеиақәа роуп, иажәақәа роуп, исахьаркыратә ажәақәа роуп. Зыразреи зқьиареи ауарҳал тата еиԥш унылазыргыло уаҩуп Борис. Избанзар, сара знык-ҩынтә игәасҭахьеит, акырынтәы аизарақәа рҿы исықәшәахьеит иара, ҳҳәап, апоезиатә хәылԥазқәа, алитературатә хәылԥазқәа, аицәажәарақәа рҿы Борис аԥхьаҩ, азыӡырҩ иаразнак дидихалоит, дидихалоит, избанзар, иара ицәаҩа, иҟазшьа, ипатриотизмра, абри апоезиа гәаӷь, алитература илоу џьарак ҭынч дыртәаӡом, есымша деилашуеит амшын еиԥш. Уи иччаԥшь, уи иҟазшьа, ус уҳәар ауазар, аԥсуа хәшә бзиа еиԥш ауаҩы ихәоит. Уигьы акраанагоит апоет иҟазшьазы, иуаҩразы, избанзар, иҟоуп шьоукы-шьоукы апоетцәа згәалагьы, зхьаагьы, згәырҩагьы, згәырӷьарагь зегьы зҵәахуа, аха ари иара уаҩытәыҩсак иаҳасабала даара даартуп. Борис Алмысхан-иԥа еицырдыруа ифраза, исымҳәар акәын, аха исҳәазааит, сара абри пародиа ҳасабала иалсххьеит зны, иаргьы сизаԥхьахьеит, иаргьы игәаԥхоит, ҳара ҳпоетцәагьы аӡәырҩы сырзаԥхьахьеит, иргәаԥхоит, убри абыржәы ишәгәаласыршәар сҭахуп. Исымҳәар акәын, аха исҳәазааит, сажәа сшамеижьо агәра ргазааит, рлакҭа иаша цқьа ҭаԥхазааит, иаҭаххаргьы ргәы нсырхазааит, шьҭахьҟа сышхьамҵуагьы рбазааит, исҳәо изаҩымсуа иннахазааит, иргәаԥхазааит, ма иргәамԥхазааит, исымҳәар акәын, аха исҳәазааит. Борис Гәыргәлиа поетк иаҳасабала иџьабаа рацәоуп. Убри инаваҟәыло иҟоуп иуаажәларратә усура, убри инаваҟәыло иҟоуп ипублицистикатә статиақәа, уимоу аҭҵааратә усумҭақәа, аетнографиахь, аҭоурых ахь урхаргьы ауа, иочеркқәа, даара аинҵиара сызмоу, ауаҩы дзызҿлымҳахаша, ирацәаӡаны иаԥиҵахьеит. Поетк иаҳасабала, ари ажәеинраала ҩык иаҳасабала, ушьҭа инеиҵамха, 50 шықәса инеиҳаны, аԥсуа поезиа мхәысҭа дҭаарыхуеит, иқәҿиарақәагь ыҟоуп, поетк иаҳасабала, дагьпоетҵәҟьоуп иара ҳәа изысԥхьаӡоит сара, избанзар Борис Гәыргәлиа ҟазшьалагь дпоетуп, дуаҩы разуп, дуаҩы аамысҭашәоуп. Жәлар рымаҵураҿгьы, абри Аидгылара ҳәа еиҿкааз аҿгьы иџьабаақәа рацәаӡоуп. Исҳәарц исҭаху, поетк иаҳасабала, ҟазшьала, иара иҩымҭақәа, поезиаҿгьы абри иара иҟазшьа рныԥшуеит, иразра рныԥшуеит, иуаҩра рныԥшуеит. Апоезиа ус иҟазароуп. Иара ииҳәашагь имоуп, аҳәашьагь дақәшәоит. Аразра рылыжжы иҟоуп зегьы, аобиективра ҳәа уҳәозар, уажәы астатиақәа, очеркума, ҭҵаамҭоума, алитература иазкума, аҭоурых иазкума, уахь ус еиԥш иҟоу аусумҭақәагьы имоуп. Убраҟагьы иара ибызшәа ыҟоуп, иара иҟазшьа ыҟоуп, иара иуаҩра ыҟоуп. Сыԥшь аҭыԥаҿ аныҟәара мариахар, иагхап сыԥсуара аныҟәгара сымӡырха, сыԥшь аҭыԥаҿ амцқьа иажәа ҳаракхар, злыԥха ҳаура игәы хьшәашәап уи иаҳар, сыԥшь аҭыԥаҿ сара сашәа анумаҳа, исзууазеи аԥсы хьшәашәа аҿаҳа, сыԥшь аҭыԥаҿ сажәа ус еивнагар, усҟан ибжьаӡит, имҩасит са схабар, сыԥшь аҭыԥаҿ са саԥсуара анугәаԥха, умҩахыҵ, иубап аԥшәмара сымӡырха. Борис знык дзыҿцәажәаз ауаҩы игәаԥхара ицуп. Иара ҟазшьас имоуп ахамеигӡара, аусура, абзиара ахьӡара, агәкамыжьра. Борис Гәыргәлиа изныкымкәа ҳдиаспора рынхашьа-рынҵышьа, рыԥсҭазаара ибарцаз урҭ ахьынхо тәылақәа дырҭаахьеит. Урҭ рхьаа игәҭыхоуп, ирҿиара зегьы алукаауеит амҳаџьырқәа ртема. Ҳара азин ҳамаӡам, ҳара ҳдиаспора ҳхы иаҳмырхәар. Са исгәалашәоит иахьеиԥш, ҳара ари, ҳаргьы ҳаба ҭынхоуп, Аԥсны абра ҳаароуп, абра ҳаароуп ҳәа ами, раԥхьаӡа иааз Омар Беигәа дызцыз, Ирфан Тәанба иоума, Ашамба иоума зҳәаз еиԥш, зегьы-зегьы аныҳәҳәоз, инаскьаагоз. Ари Аԥсны даргьы раба ҭынхоуп. Иахьа зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ианыҟала, иаагароуп урҭ рахьынтә ԥыҭҩык, аха аагашьас иамои арепатриациа ҳәа иҟоу аус аулаа? Сара бсызҵаауазар, 800-ҩык ҳадаҳкылоит иахьа ашәҟәыҩҩцәа ауниверситет аҿы. 800-ҩык ахьҳадаҳкыло, есышықәса, есышықәса 100-ҩык Ҭырқәтәылантәи иаазгон са сакәзар, азин сымазар. 100-ҩык шықәсык разыҟаҵара ҳарӡап, аԥсшәа дҳарҵап, аурысшәа дҳарҵап, анаҩстәи ашықәс иҭаҳҵап, фышықәса рыла ҳара 100-ҩык азыҟаҳҵоит ауниверситет аҿы. Аха абри ҟаларц азыҳәан ауниверситет иамазароуп 1000-ҩык ауаа зку азеиԥш нхарҭа. Убраҟа аԥсуаа ара инхогьы, 1000-ҩык зысҳәо иоуп, дара хәышықәса аҵара зҵо, 500-ҩык ҟамло, 500-ҩык рзынгьы ҳамазароуп, даҽа 500-ҩык раҟара аратәиқәагьы ыҟазароуп. Урҭ дара-дара еибадырып, урҭ аӡәы уи дааигап, аӡәы ари аратәи аԥсуа диццап, ара аԥсҭазаара ҟало. Насгьы дара, Ҳәарас иаҭахузеи, иалгоу ԥыҭҩык уахь иҳашьҭыроуп. Убырҭ абрахь рҿы дырҳәырц азыҳәаны дара ауааҵәҟьа ируа аус иаҳа ус ауеит, ҳара ара иаауа аҵкыс. Абри еиӷьу сара, арепатриантцәа рахь раагаразын еиӷьу мҩа сыздырӡом. Хәышықәса рыҩнуҵҟала арҭ аҵарагьы рҵоит, амала излымԥсааша, акрызларфаша астипендиа аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп. Азеиԥшнхарҭа аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп. Аҵара ианалгалак, амаҵура рыҭара ахахьы иагароуп, аквартира рыҭара ахахьы иагароуп. Урҭ ҳара иҳалшоит, иалшоит ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳмилаҭ еиқәдырхар рҭахызар, иалшоит. Амҩа абаҟоу, амҩа иқәлаз имҩа мҩабжара иаҿахҵәазар, ажәа абаҟоу, ажәа зҳәарц зҿы ихызхыз деихаркызар, ашәа абаҟоу, ашәа зхылҵшаз аԥсҭазаара иаанӡа инҵәазар, иршьызар, ажәлар роума зыӡбахә умоу, ҳамҳаџьырқәа рҵеи ҭынхада, ҳажәлар ԥагьа, рҵеи гәакьа, ажәлар тәымџьара изоухьада, ажәларгь ыҟоуп, ашәагь ыҟоуп, ажәа икаҩуеит ан дахьыҟоу, уан уԥсадгьыл Аԥсынтәыла узгәышьуеит, Омар, уабаҟоу? Борис Гәыргәлиа иашҭа ҭбаа ԥсҭазаарыла иҭәуп иахьагьы уахагьы. Уи иаагым ахәыҷы ччабжь, агәырӷьара, абзиабара. Урҭ рааигәара иҟоуп рыхшаз, рмаҭацәа, урҭ ашҭа ҭҭырҭәаауеит, уреигәырӷьоит шаҟа ҳаҭырла, еихӡыӡарыла дара-дара еизыҟоу. Аԥсуа ҭаацәара, ҳазшаз дзықәныҳәаз, араҟа иқәуп амца, араҟа иҵыҵуеит аӡыхь, араҟа иҟоуп аԥсҭазаара ахаҭа. Ицәажәоит Борис иашҭа ԥсышәала, уаҩышәала, мысцқьала. Ас еиԥш иҟоу аҭаацәара рылоуп ҳаԥсуара, ҳбызшәа, ҳкультура иахьанӡа ишааиуа. Сыдгьыл ахәрақәа рхьаа уасҭахьеит, уарада, хәшәыс, сыдгьыл ахьаақәа зхьааз рыҩны уаҿаназ ашәыс. Сыдгьыл сыԥсықәара заа изҿықәлаз анцәа идоуҳа, аԥсреи абзареи рҳәаа ҳаԥнын уҵеицәа бжеиҳан. Кырцхҵас ахыжәпара анааиуаз, иҭнахырц сыжәлар рыԥсы, уарада уакәын ииааиуаз, мҩабжара аӷа дырԥсы, амшын ахьтә ҭеиқәаҵәак ӡхыҵыр, сыдгьыл ҵыхны иахаԥарц, уарада ужәылон уихьаҵырц, аԥшқа идгылартә дықәԥарц, мрагыларахьтә ҳамра ҭашәарцаз, аӷа хәымга ҳадҳазкашәар, ахыкәалаа игәаҵа иҭашәарцаз, уарада иулшон дуршәар. Ҳашьхарахь ҳашьцәа, ҳашьхақәа, еснагь еимадан рыжәҩахыр, аӷа дахьымҩасшаз амҩақәа, уарада иулшон иукыр, алада ҳгәашәқәа ҟьаҟьаӡа иаартымызт ҳашьцәа ԥнын, уарада каҩуан ԥахьаӡа уаҟагь амҵәыжәҩа хакын, аԥсуаа, адыгцәа ҳхаҵашәа, ҳуазашәа, ҳгәеисра иабжьу, уарада иҳаҳәала хаҵашәа, укаҩланаҵ аӷацәа шьу. Апоезиа мҩанымҵәоуп, ҳаракыроуп, жәҩан еҵәеиԥш иҵаулоуп, уи амҩа аԥсҭазаара ахаҭоуп. Ахаанахь амҩа лаша, бзиабарала иҭәу, ҳазшаз игәаԥхара, аиҭаԥсҭазаара гәырӷьара ҳазҭо, уи амра ду ашәахәоуп, аԥсҭазаара ашәа зхылҵуа.